Blue boy. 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 A nyɛla bin zɔri gu alama a bin gari bin gbaari gu alama a nyɛla bin daa gu alama. A nyɛla bin zɔri gu alama a bin gari bin gbaari gu alama a nyɛla bin daa gu alama a bin gari bin gbaari gu alama Bɔ ka a bɔri yili ŋɔ? a nyɛla bin zɔri gu alama Ihi, wula ka a niŋ kpɛna yili ŋɔ? a bin gari bin A gbaari ninvuɣ biɛtali maa di shiri paai la a? A ni nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, a ni chana chɛri shɛli maa, chɛ ka yili ŋɔ soli ka di niŋ bɔhi n-niŋ a naba ni. A wumya? A ni chana chɛri shɛli maa, chɛ ka di niŋ a fɛsa n-lahi ti di pa ti lahi chana yili ŋɔ. A ni kana ka n yi dankara zuɣu. Ka daa ti mali saya kaman yi lari maa. A ni bo suhudarigu shɛli niŋ suhu ni, ka di lan yɛn wuhi kuhiri ma ŋɔ maa, di bi tahira. A lan malimi kana ti saya kaman ni yi lari maa. To m bɔrimi ni n yɛra, Yaa yiɣisi ma n-yi yili ŋɔ. Yiɣisi yi pɔi ka n suhu naan yiɣisi. Yiɣisima! N saha ku kamina yili ŋɔ ni ka a ti ku bɔri ma daami ya ba. A mi ni lo nia shɛli ka kana maa, Naawuni zuɣu di yɛn paai. Di zuɣu yima, yim yili ŋɔ. Din ka a mali ni a lan yɛli. N suhira, ka a ni ku niŋ la muɣisigu niŋda maa zaa yɔra ku chɛ. Paɣa suɣulo. Nyama. A ni mi yi bi nyaŋ ku tooi shee. Ka Dagbani nya. A yuri n bɛ lɛbila goya bɛ su. A mi ni nyini nyɛ nyɛvuli. Nyini nyɛ n kom yi bi nya n ku tooi nyu. Yi bi nya n ku tooi ʒini. Zom Naawuni, n suhira mi. A yuri n lɛbila goya bɛ su. A yi zuɣu ka m be yi ŋɔ baɣisim ginda n niŋdi naŋgbahi gindi yi ŋɔ. Zom Naawuni, n suhira mi. Paɣa suhuri. Nuu yi paai ka ma ku tooi dɔɣi. Chɛ ka niŋ a first and last. A nya a gbaai ma gbaari shɛli ŋɔ maa, di pa ti lan buɣisili. Nyin daa mi a niŋ a tabiibi shɛli ka chɛ ka lala bini maa kpe m mini a sunsuuni maa. Mistake mi n-daa bala. M bi lan bɔri ni a miri ma, balle a ti zaŋ a nuu shihi ma. A wum ni yɛl a shɛm maa bɔ? Husna, N deei suhupiɛlli pam ni a nyɛ ma ka paɣ shɛli. M paɣ n Duuma la Naawuni. N ni ti shɛhi ka a nyɛ ma ka paɣ shɛli. Nyama, a paɣ a Duuma Naawuni bee bumbu. M bi lan bɔri a yuli ŋɔ. Yiɣisi yi. Ŋmaligi yi. Yaa ŋmaligi yi di chɛ ka n suhu yiɣisira. Chama yima, m bi bɔri ni yi daŋ kana paai ba. Sayensia, a bela Melbourne? Eh, bako shɛli din gari maa bɛ daa bi zaŋ tayiɣisi apɔin shɛba Christian tiŋ Anonymous la. Last week. Eh, bɛ be kootu ni, bɛ duba kootu. Bɛ duba kootu. Kootu maa yuun pishi na apɔin pɔin ti zaɣ yini kam zaa ha. So maa ka eh, o yino eh, IGP nim sa yɛrila kama wumda mali ko niriba bɛ bi niŋ ba laa gba ka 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 wula pasara wula aw mini police station mo ko kuri ka la ah wula wala musa asara nula Wula ka a ti chana ka kuro a mi police station ŋɔ maa ti ŋɔ ti bi niŋ lala eh Officer Alaafee. Eh yɛli ma noli yɛltɔɣa wula ka o muɣisi. Mini boyfriend beni. Ka ti mali vuli ka o daɣisi ni o vuli ma. A mini boyfriend beni? Mini boyfriend beni. Mini o beni maa lan ʒi so kuɣu zuɣu. Ka mali puli ka yɛli o ni o bi deei puli maa. Lala nachimbil so a ni yɛli maa o yuli booni la wula? O yuli Blue Boy. A mi o yɛm? A mini o ni yi nyari taba, a yi o yi yi ni nyari tab shɛli polo, o yiŋ ti yi kun ti nyari tab bee hotel ni ka o yi mali a chana? O yiŋa? O yiŋa? Hotel maa a ni tooi baŋ di room maa namba shɛli n yi kpɛri maa. A hotel nim maa bi sabila namba nim pa pa ŋmaa dundoya maa zuɣu a ni tooi baŋ li. Shɛli a ni o yi kpɛri daa maa. Kam ŋɔ yaa Accra Accra City Hotel. Room maa mi room number 6. Room number 6. Room number 6. To pumpɔŋɔ wula ka a ni taɣi yɛtɔɣili ŋɔ wula ka a bɔri ti kpe yɛtɔɣa maa ni? Bɔri ni o ni yɛn niŋ shɛm ka o deei puli maa ka chɛ bɛ ni yɛn niŋ li shɛm. A dihi tabili ni puli maa ŋɔ ŋuni n-su li ŋɔ? N o puli m-bala maa lahi ʒi do so pahi o zuɣu. Yɛlimaŋli yɛra. Yɛlimaŋli ka a yɛri maa. Valentia, bɔŋɔ a mi nachimbil maa ni be luɣ shɛli saha? Saha ŋɔ lala a nachimbil maa, a mi o ni be luɣ shɛli? Police niŋdi maa. Police Esa. Ti kuli ʒimi ka paɣasarili ŋɔ maa o ti kuli kpɛra. Ka o ti kuli kpɛra ni o ni mali suhu shɛli ni di be ka o mini bɔyi so yi bɛli ka o ti niŋ puli ka bɔyi maa yɛli ni o bi mi o ni puli maa ka o kana kpe nti zaŋ li sɔŋ ti ni ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka ti kpe a lala nachimbila maa nuu ni ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka puli maa ka o deei puli maa. Dama n ni kul yɛli yɛtɔɣ shɛli maa maa ni dama ni o ko ka o lu, o bi lan mi so pahi o zuɣu. Yi kuli sab o deei o noli yɛtɔɣa. O sabili. Mapura di koori yaa. Yi zuɣu ti be yiŋɔ maa. N zuɣu a zaŋ a yɛrim so maa ni maa ti di doli li. Ti bee n-chɛ ka lala yɛtɔɣa maa ka di chaŋ di n-chaŋ doli. A gba yaa doo di zuɣu chɛ ka a so ʒiya. Lala maa ti ni kpihiri nuu ni. Ti ni kpihiri nuu ni. Di mi shee nyɛla o puli n-nyɛli. Naam gafara o ni deei a wum yo. Di zuɣu nyɛhi maa n-tam di kuhira. Nyɛma prepare mi ka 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 office ka sa ka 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 zan Ŋumya ŋumya di kama ka ka goshi. Niŋ lɔŋ. Tim goshi o ka o yɛn kpɛ shɛli di zuɣu chɛ a so ʒiya di kuhira a wum ya doo zaŋ suɣulo tim goshi sabi bini maa yɛn Ni ku niŋ ma naam maa, lala ninvuɣ yoya maa ban be yiŋ m-mali bihi tab kuli ka zaɣisiri li. To ka bia maa gba yaa, bɛ a kuli yɛli ni dabba maa, a ni lan yɛli ni paɣaba maa gba. Dama zuŋɔ o ni laɣiri maa, a bi ti ka o ʒi a polo yiŋa ka a ti baŋ o yiŋ ni nyɛ shɛli. Ka mali a kpɛŋ Ka mali a kpɛŋ o tani ka a dol o chana. O nyɛla alaha. Ihi, dama to amaa yɛtɔɣa ŋɔ ti ku tooi shee o pun taɣi na ti kuli baŋ ti yɛn kpɛri puuni shɛm ka di baŋ. Dama ka chɛ bihi ŋɔ maa yɛltɔɣa report shɛŋa din kuli kana kpe ŋɔ ka a kuli yuli li din kuli nyɛ a tuma la zuɣu ka chɛ di ka baali. Hello. Okay. Last contract na man na to long time ago. Almost 5 days. Ah, Yalla ya. Ba mun ma mun to insha Allah. Wish me change of government ma kana. And so man on that go position, I want to tell position. So o yɛn nyɛ laɣiri yɔti din niŋ tom. So o ni pun chɛ ka man spend laɣiri zaa zaŋ niŋ laa contract maa. Because workers maa ban n yɔba ka da cement n da iron rods everything. So a ti yɛli ni change of government di affect a business maa di saha. Ah! So change of government affect our business. A gba zaa a zaa yɛn affect la business. Ka n la call a na ya. No call her back. Ah. Husna. Wula. N tumala taali ka yina ni ti bo champaŋ asali. A bi nya ni chɛri ka ʒiri m baaji. M mi mi ni lala taali maa timsim di kɔŋko a yi wum li. A ninkura tali mini a biɛhigu yino ti gbubi li. Taali bo ka a ni tumba ka n ku tooi chaŋ paŋ. Husna, Tim ni daa yɛli nyini nyɛ nyɛvili. Wula? Mama mi m mini a yurilim maa yɛtɔɣa, amaa binshɛɣu shɛli din kana ni di ti chirisi m mini a yurilim maa. M maŋmaŋ dihimi tabili n suhu ni ni a yi wum li di ku niŋ a nyaɣisim. N chɛ ka n zaŋ baaji yina maa n-yɛl a li ka chaŋ. M pa shɛli a bi nyari ma, di ku tuur a suhu. Di ni naan deei suhu. Wula? Birthday maa dali maa. N ni daa da drink shɛli ka n zaŋ kpɛhi ma duu ka zaŋ li wahi ma. Eh, ma ma try ma. Sani a daa bi niŋ drinks maa zaa. A yibu nyaaŋa maa, n daa niŋ drinks shɛli maa, n daa bi mi din kana shɛm n-ti yiɣisi. Ka di yɛtɔɣili maa timsi pam. Ka a tiɣisi ka bɔ niŋ? N suhu chɛli pam ŋɔ. Zom Naawuni yɛtɔɣili maa yina ni chɛ n taali pam ŋɔ. Yɛlima, bɛ daa poisila drink maa? A bi poison li. Ka bɛ daa niŋ? Bɛ daa niŋ drinks maa naagi ka yina chaŋ ŋɔ. Ŋun daa bi baŋ din kana shɛm, o mi daa tɛhila nyini n-ʒiya maa. Dadi kaman nini diɛm ni ka di nyɛla m mini a zo maa ka ti laɣim. Blue boy. Yɛlila biɛɣu Blue boy. Zom Naawuni. M mi Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ di ku niŋ a nyaɣisim di zuɣu zom Naawuni. Dadi chɛli n tahili pam ŋɔ. Husna. Nyama nini? Yɛl shɛli din niŋdi ŋɔ maa zaa n sani ka di yina. N sani ka yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa yina. N ŋmahi daa kooli ma na n yɛli ma yɛtɔɣili ŋɔ. Di so maa ka n dɔni zahim zahim li ka di bi niŋ ma nyaɣisim. Ka ya yɛn pii mala shaawara na nya a yi kpɛrilana so daa kana ti bɔhi a yɛla. Mari ŋmɛn daa yɛla ni na gba. Eh, alama. N sa dɔrimi zahim zahinli yaa ka o kuli tum jɛrilim ŋɔ. De o sa tum jɛrilim pam. Domi de zahinli maa ni n sa nya ka o zaŋla de marafa kpaa kuli ŋme a li. Zahinli, zahinli yɛltɔɣa m-bala. Ti daadam ni daa yɛn kani yaa, o de o nini ni tiɣi so. O yɛdalana ŋuni n-daa niŋ tim niŋ namdi ni n-zaŋ ti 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 daanab. Ka n zaŋ li furi tiŋa. Amaa alaama, alaama, o be pibu ka m be wɔb. A be pibu ka m be wɔb. Sanyoo ka a yɛn zaŋ yɔ maa. Kai! To a ni bɔri shɛli maa a bee n-nya li. A di bɔri ni a niŋ ŋɔ maa n tuɣili m mini n yura. A ni bɔri shɛm maa a bee n-nya li. Afirifa tuumbo ka a lee tumdi ŋɔ nyama di be pam. A tumtumsi ŋɔ di damdi Naawuni nam kuɣa. Ŋmani shɛli ni a ni timdi ŋɔ nyama ka a saɣi diri ŋmani bala. Bindana bini kuli nyɛla o bini. A di chɛ ka bo a din toli di na sɔŋ a. Nyiri kɔɣila malila o limli, so n-kani deer a. Nyiri kɔɣila n-yi mali o limli. Landlord. Landlord man ka ni la. Na ti va shit o. Na ni yɛn va No. Va shit. O zina kpɛ ka a paya. Ka wula ka man lihila bɔɔl nim bi nya. Ʒini bi beni. N bɔrila yom n chanila luɣ shɛli. N zo alaafee ka n kana maa. A nya o ni daa pun yɛli ya wula? Suha maa ka n sa ku ʒi yiŋa ka nasara Lady Naat ka n yɛri maa. Shia sa nyo n kpɛna n ti bahi la shɛli n niŋ suhupiɛlli shɛli kpɛna n sani kaman mi la kaman irin binshaɣu suuna bee binshaɣu ka o yɛri dama ma ti ni yi ti wumla occasion damli ti ni ŋmɛrimi ka o ti ku ʒini n ku gbaai yɛltɔɣa maa ni iin ni iin ŋun malila blue boy pua ni ŋun daa kamina o sani ka bɛ mali yɛltɔɣa maa n sa kuli bi baŋdi soli. Nzo mini nasara daalikauli daa nyɛmi ni o bee n-chɛ ka o mini yidana maa miri taba. Di zuɣu a ni di fiila shɛli ŋɔ, nzo n-ku tooi dihi a taba. Nzo a bɔri ni a yɛn yɛlimaŋli ʒiri ka ŋma maa? A bɔrimi ni a ni ʒiri ka ŋma? To sayi ni o malila pua ni di chira ayɔbu m-bɔŋɔ, a bi mi nyin baŋ ma. Chira ayɔbu? N zo yɛlimaŋli ka a yɛri ma maa. Laa ka n daa pun kana ti yɛla ka a ni ʒiri kaŋ maa, a mali fuli waɣili pam. A ni maa, n ni daa yɛl a yɛtɔɣa ka a mi la ʒiri kaŋ ma maa, di bi niŋ nimmɔhi. Ma man yɛla. Nasara M bi tɛhi ni nasara ni saɣi niŋ ma ŋ-ŋɔ. Di saɣiya, di saɣiya ma laa ka n daa pun yɛli ka a ni ʒiri kaŋ maa. Pɔi Din ni nasara. kana shɛm maa, di naan kana laa. A bi wumdila yɛma, n daa pun yɛl a mi ka a bi wum. Daarambili ŋɔ, man bi di o tabili. Di mini o ni ku doli ma, man ku kpahimmi n-naag o binshɛɣukam. Ninsal yi ti chani ŋɔ maa, a bi mi o hali ni nyɛ shɛli, ka nyɛ naan kpuɣi ni nyin yɛn zaŋ wula. N zo n-dihila nasara tabili, ka dihi n yidana maa gba tabili. M bi tɛhi ni n yidana maa o ni saɣi niŋ kaman zaŋ o kɔre niŋ o hali ka ti zaŋdi o duh o. Wai Naawuni! Di saɣiya yim di yɛla ni a bi wumdi mi, kaman daa pun yɛl a mi ka a zaɣisi ni daa yɛl a saha shɛli maa ka a yi daa pun yiɣisi zani, din kana ŋɔ maa di naan kana lala. Zuŋɔ zola bindi ti ŋun niri vaɣani maa, wai Naawuni! Di yim di yɛla ni, yim di yɛla ni, ku chɛli li. Di duhiri di zuɣu o, di zuɣu bɔhim doo maa n-nyari yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Husna. Kai kula wula ka san akti shɛm maa. Baɣasiri ni shɛm maa. A wumdi yɛla maa. Bɔzuɣu ka n ku niŋ la? Bee a bɔhi ma ni a baŋ daliri shɛli din zuɣu chɛ ka n niŋ la? Bumbo ka vi tuma ka a tum shɛm bee bɔ labi maŋ tuma ka a tum shɛm? Shiri ku yuli maa n-zaya shɛm, nyama a mali yuli shɛm, ka nya m mini a biɛhigu din chaŋ luɣilikam shɛm, ka a ti kɔŋ tum tuun shɛli din kul nyɛ ka vi tuma. Din yɛn saɣim a yuli ka a ti kɔŋ tumdi a tuma ka vi bi mali. Tumbu ka n tum. A mi li gari ma. Bia ŋɔ ka a zaŋ chaŋ hotel ni ti dɔni hali ka di ti niŋdi puli. Mani? Ka mani? A mi li gari ma. M bɔrimi ni di yina a noli ni. A mi ni niŋdi shɛm maa, m bi paɣi naan di ma di fiila. Hali di yi kuli nyɛla paɣa kam ka a di zaŋ niŋ laa bini, naanzu di naan kuli biɛri ma kaman dee man zosimo. N zosimo ka a zaŋ chaŋ hotel ni nti zaŋ o dɔni hali ka di ti niŋdi puli. Hankali ni tooi deei yɛltɔɣa ŋɔ. Bo fiila ni ka a diri shɛm maa Husna? N yɛltɔɣa ka a yɛri maa. Ka ŋun yɛltɔɣa m mi ka mina ka o ni ʒi kpe. A bi teeri ni a daa zaŋ paɣa so n-chaŋ hotel ni nti zaŋ o dɔni. To a nya mani m ba n-ʒi yili ŋɔ balee o ti zaŋ laa puli maa n-kana paai ma yili n yɛn chaŋ mi. Din che ka m bɔri ni A di ka contract maa ka a yɛri maa. Nyam biɛri ni ku je ni wumdi yɛltɔɣa shɛli maa din ka o yɛri bɔ n-nyɛ contractor. A shɛba contractor bee contractor a shee daa luhi ku nya a. Naa zuɣu a dihi ma vi pam. A dihi ma vi pam. Chɛ ka di zani laa. Bin bɔ chɛ ka di zani laa. Bɔ fiila ni ka a diri shɛm maa. Eh, nyama, zuŋɔ daba shɛm n kpahi n daami. A hali taɣimi. Ni daa mi a shɛm ka laana m-bala maa. O nya hali bi taɣi ma hali n-taɣi. Man ka a yɛri shɛm maa o. Ka wula ka n ku yɛl a la? Ma din ka n yɛri ma, a ni tum ka vi ma, eh, kaman ka vi tum shɛli maa, di zuɣu n-chɛ ka n yɛr a la. M na mi pun yɛl a la a yɛtɔɣa. To baŋ ni a kɔbili ni ka di yi, din chɛ ka n yɛr a la a yɛtɔɣa. Nyama, maa maa man ka n yɛl a yɛtɔɣa, a ni yɛri yɛtɔɣa ka a yɛra, n lab a tapaɣa ka a tibili kpiri. Mani yɛri ka a yɛra. N ku lab ma tapaɣa m-pahi yɛmaŋli zuɣu. So o ku tooi mi a tapaɣa. A ku tooi lab ma tapaɣa m-pahi man yɛmaŋli zuɣu ni bɔmbɔ. N ku yi n-chana ka bɛ booni vuhim. Shɛjɛ, mani ŋun yɛra yɛtɔɣa ka a lɛbi labisira. A ko ka nanim ba, musulimi n-nyɛ ma, m mali yiko ni n gbubi paɣaba ayi, paɣaba ata, paɣaba anahi. Yɛla yɛmaŋli zuɣu ka a labi ma tapaɣa. Mala taabilo maa sai chɛ ka a labi ma tapaɣa. To ni chɛ ka chaamilo. Yini Husna. Chɛ ka chɛ yɛn. Ha, Husna. Di la kɔŋ ma. A nyɛ ni yirina yili shɛli ŋɔ m pala ninvuɣ so ŋun lee labina yili ŋɔ chɛ ma nti zaŋ lala paɣa maa zali leei daa paɣa maa m bɔri so m-bala. Chito! Chito beni! Chito! Wai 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 wai. Hey, wait, mara. o ma maa zaa biɛla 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 ɛhɛn hali yi ku bi kpe ka mi di flash li gari o nina maai n ŋɔ yaa paya kpula yi ŋɔ maa ka n yɛri maa yaha yi ku kpe ka lee ku flash paya kpula yi ŋɔ maa gba din ku tahi ma na maa din mi niŋ ka o biri o ayo La aba. Ai. Nyama nya tala 2 million. 2 million. 2 million. Eh. Nyama zanza karma bu bu tu. Lalo 2 million. Kada. Kan yi. To jama. Lalo dini m-bala. Saŋɔ. Lalo maa yaba ni a ku nyɛ paya fulani maa ka bi paai gba ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lalo. Lalo. Maya, maya, maya. Lalo. Wai. Lalo. Wai. La. Wai, azirba. Eh, Chido, wa bi edu. Ai. Wai da ka ya ba kaman di yɔ du yɔri nyim bɛ zaŋ change ti ma naa zaŋ naa mi zaŋ na. Ii ma wa ya bi edu ya ka tiri ya. Me chan zaŋ chin to de. N zaŋ taa paɣa. Lalo. Mi zaŋ 2 million taa. Lalo. Ai na de gama. Lalo wala ka ti tɔɣisi. Ba ki so zaŋ ti ma ka chɛ de. De gama. De gama. N zaŋ ya yi dan liɣiri maa yi dan n yo duu la ka o 2 million kpaya ka n ya yi dama nyɛ ka yi ni o na gbihirimi o na gbihiri maa ka yi di ŋɔ deema o ni ka han to ka ni lala o n zaŋ o chɛnji na a ku yɛn ŋma o la kula ya ni yɛma yɛn ŋmaa yɛn ŋma kula. Landlord. Nyama chɛliya gbaliŋ ka zaŋ tima ai. Dini n bɔŋɔ yo sani. O o o zaŋ tima wula a a a bi pa yaa yɛltɔɣa shɛli ka zaŋ taai o. Bari di naam maa. Ma di paai yo. Gabi gabi dibaayi n bala. Yala nyili yo dibaayi. Afifa tumbo ka le tumdi ŋɔ dama di be pam. A tumtumsi ŋɔ di damdi Naawuni nam kuɣa. Ŋman shɛli la a ni timdi ŋɔ nyɛ ma, ka a saɣi diri ŋmani ma la, bindana bini kul nyɛla o bini. A di chɛ ka bo a din toli di na sɔŋ a, nyiri kɔɣila malila o limli, so n-kani deer a, nyiri kɔɣila n-yi mali o limli. Husna, di kuhira a wumya a ni pa paana luɣ shɛli maa ni a vuhim maa. A yurili ŋmanila gɔhi n-kuhiri n niŋgbuna ni. A ni daa zo n-doli bɔy so maa, blue boy bee blue boy, ninvuɣ biɛɣu m-bala. A wumya tim ti yɛn niŋ a daamiliya hali ni kpɛna. Tim Dagbaŋ hali ni kpi. Man ku nya a maa ka ka ku mi ni wula a ni bahi lɛbi o paɣa. Dinzuɣu ka n daa ku zo n-ku kpɛri yi kɔbili ni n-ku kpe hali ka yi ti labina Ankara ka n doli ya. Dinzuɣu doo laasi ka a pa paai maa, a ni pa kuna luɣ shɛli ŋɔ a vuhim mi. Dinzuɣu di pala n chɛrila n yidana maa. Binshɛli shɛli din muɣisi ma ka m bi mi ni yɛn kpa luɣ shɛli polo. Ka ti kanna a sani maa, di bi yila shɛli. N yi kpɛrila na, bom ni waligiri m mini so ŋun ka o zaŋ doli. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, n zo maa mi malila pua. M mi mini zo maa ti ku tooi laɣim beni. Di ni muɣisi ma hali ka n ti zɔri kanna kpɛŋɔ maa. Di pala n kpɛrila yi yidana maa. Koko koko zaŋ ti pua. Koko hali ti ni daa kuli sana dan shɛli paɣa puli daa yila polo ka ti sɔɣili ka ku mi ni di chana A ni bahi yina o yiŋa. Di zuɣu di kuhira. A yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di duhi n suhu pam. N suhu a mini a shinshaɣu bɛ di. Shinshaɣu ku bɔŋɔ. Blue boy. Kpɛŋɔ nyini n-tooi yuri paɣa viɛlli. A ni baŋ binshɛɣu shee din viɛla. Ah, beautiful biɛla ŋɔ. Oh, sounding girl ka a yɛn zaŋ o try. Ah, n gara mini kpa bɛ tiŋ ka yi biɛ maa. Oh. Yes. Asa. Kama awula ba o ka bari ma. Alasa. Tutuna call. Call ma. Ami nir ku tooi mali alikauli ka a lan ʒe ni o call. Kama wula n call a? Samli n-nyɛ li? Biɛla biɛla. M mi ni tuma maa a tumya. Ti ku tuna hali alama ya ka m mali saha ka m mi na di fiila. N ku niŋ la bula ka n kɔɔla ka birisi be. Mini n dina niŋla bize maa. A bi niŋ bize ti paai ma, maa mi ni n zuɣu biiya pam. Tuma maa ka tuun bilifu ka a puhi ma maa o. N ku chɛ ka m ma ʒiri eh n zo simu ni o yi dana ni o zaŋ ma mi ti ku ka di nyɛ ʒiri ka a ti mi n-ti ma laɣiri. M bi yɛn bɛ ti a laɣiri na sani, a wula yɛri yɛri pam pam. Kamani wula n-di yɛri pam? Zaŋ ti ma. Ni taai puli maa ni kɔɔra. Zaŋ ti ma. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, Hussein a believe o ku be o hankali ni gba. A wummiya, ya mi ni tuma maa, a tumya zaŋ ti ma. Ka n yaa zaŋ ti ma ka n chaŋ. M bi yɛn yɛn faami o nasara, ya ʒe n-kpe bankali. To a guhiri mi zaŋ chaŋ ŋun tam tɛri ni o kpe bee ŋun kpi. N ka a call ma di nyɛ shɛli, a ma mina ni diri fiila. A ba, nasara zom Naawuni. Mini alikauli n-nyɛ li hoo. M bi yi sirili nasara, m pala ŋun ti. Nasara. Lala tuma n-nyɛ ŋɔ zaaha. Yi nasara. N zaŋ a mi leegi n yɛda lana. N zaŋ a leegi n shaawari maana. Nasara. Ka a ti tumdi a tuun shɛli a ni tumdi ma ŋɔ. N zaŋ a mi leegi m ma bia. Ashee nyini n-do gbunni n-duɣirila a yɛtɔɣa maa zaa. A ba Nasara, taaligu ka n tuma. Taaligu ka n tuma. N kpaɣimi kaman dee m ma bia la. M bi bɔri binshɛɣu shɛli din yɛn muɣis a. N ku tooi yiɣisi tirili ŋ-ŋɔ n-da ka bɛ daa dini. Ka taaligu ka n tuma Nasara, taaligu ka n tuma. A ba yɛtɔɣili kam zaa yi yɛli di bi sɔɣi ma, n wum li mi pala tiba. Nasara, ma paɣa n-nyɛ a. A nyɛ a nyɛ niriba ayi maa yi ni niŋ binshɛɣu shɛli maa, Naawuni ni bɔhi ya ti ma. Ka di yɛn yɛli ya shɛm. Hello? I ba bin soma? I ba blue boy ma? Alama. Okay, so i be what boy ma? A nyɛla binzɔrigu alama. Zaŋ paɣasara maa kana nimaani. Blue boy ŋɔ. Ɛ ti kanna, ti kanna, ti kanna. Yi kɔ ka gbaagi o chana. Chamiya. Ti chaŋ. Darigiba binshɛɣu ku tooi damti. Wayayara di darigiba binshɛɣu ku tooi niŋ ti. Ŋuna je m mini i yura, o na yɛn bala yoli dunia. Ŋuna je m mini i yura, o na yɛn bala yoli dunia. Wayoyira di garigiba binshɛɣu ku tooi niŋ ti. Wayoyira di garigiba binshɛɣu ku tooi niŋ ti. Ŋuna je m mini n yura, o na yɛn bala yoli dunia. Ŋuna je m mini n yura, o na yɛn bala yoli dunia. Ka yo a samli. A a a a a ni chɔɣu tali di chɛ ka a ka yili. Naan duri ŋɔ shege nana ni o jinjam biɛhi. Ee, ka mali mali. Ka wai la yɔ ni yeli mana. Di kari maa yeli ka la wuhiri ma ni tam ti kpi. N yaŋa, n kurigu n biɛri ni. A ni naan pili ni paɣaba dee, ashibitinim dee, sibirisi. Ka mali mali. Shege daa duri ŋɔ. Maa duri maa daa wulti la. Ka yɛtɔɣa biɛri ku bɔŋɔ. A paɣa ŋɔ ni chaŋ n-vali foon shɛli. O piɛtɔri mini o pali shɛli zaa, o chaŋ. Wai, tafi, tafi. Bachinto. Wai, janzali nyɛma. Diwa. Tafi, tafi. Wai, wai bi nyɔri. Na, ti gbira bɛ o. Na. Wai, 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 wai. A b'a ʒe a bi kɔhi na nya. Wula. Ma bila nya. N da bɛ yɛn gɔmi. Ka n daa naan gɔm man la nya. Bachinto, zaŋmi suɣulo. Maa mi di zuɣu ka n yi gɔrim maa kuna maa, eh? Ka wula ka di kana? Bɛ, bɛ dee, bɛ na kariti ti mi. Ni wula zuɣu? Ɛɛ, ti haayimi be dee yili ŋɔ alaan, yili ŋɔ alaan duri ŋɔ maa shɛli ni, Afirifa. Wula? Ka, ka o ti dee n-kariti ti. N-tɛha m paɣa ŋɔ zuɣu gba ka o ku kariti ti ma. Afirifa n-kariya? Ɛɛ, ai, ba, Bakiso n-ʒiya maa. Ti, ti chama, ti, ti. N chaŋ wula? Ti labimiya. Di zuɣu ka n kuna maa. N lahi labi ka o lahi kariti pahi. Ka taali nyɛ, ma gba yɛli ti labimiya. Ti chamiya. Ti cham. Ah. Yahaya chɛla. Yahaya chɛla. N bi yɛla. N bi yɛla. Yahaya. Gafara. Man pun yɛla. Tofiko. Eh, Afifa. N karila yɛn yili ŋɔ. N karila yɛn yili ŋɔ. Wula. Eh, o paɣa ŋɔ maa, o chɛ ka n tuma alaamu yili o dundɔŋ ŋɔ. Eh. Zaŋ o suɣulo. Tofiko, a nyɛ o ni. Paɣa suɣulo. Mari, chaŋ so ʒiya. Nyama. Eh. Tofiki, ku chaŋ karima. Bakiso, Bakiso, kpuɣi n kuɣu maa zaŋ na ka kuɣu ŋɔ na. A ku tim sandaani deeba suŋɔ, bɛ lan tumba din karili. Ai. Ba Afifa, zaŋ o suɣulo. Zaŋ o suɣulo. A mi o yɛn daa zaŋ suɣulo maa. Ba. N ti waya miya yili ka ku toya niŋ li. A ma yɛlimaŋli, zaŋ o suɣulo. Tofiki, n waya. Chaɣibu yi a dim sandaani deeba, bɛ ni ku be yili ŋɔ niŋ shɛm a, lala ka bɛ lahi yɛn niŋda. Ai ma tiri di bin yirimi, tiri ma di bin yirimi yaa, ɛhɛn, tiri di paai o zuɣu gba ti naan ku labina, a naan ku lahi nya ti a yili ŋɔ, lee n-ti viɛnyɛla bee tiri a lan labina. Zaŋ suɣulo. Yɛlimaŋli, a ni ni kanna binshɛɣu shɛŋa din niŋ ŋɔ maa, di bahi ma dabiɛm pam. N-chɛ ka n yɛli lala maa, n zo m-bɔŋɔ maa, zo kpani m-bala. Ɛɛn ŋuna, Chinto, ban yɛrila m ba Chinto. To, ka di mi niŋ, o daa min o daa gbaala alikauli shɛli. Lala alikauli maa mi ka gɔrim daa paai maa. Bee so mini so mali alikauli, alikauli maa di nyɛla ni yɛn palli zaŋ ti di maa shɛm. A ni nya yili ŋɔ din ʒiya ʒi shɛli ŋɔ maa, di yɛlimaŋli yɛra, lala yili maa Bachinto yili m-bala. Wai! Wai! Oi! Tabi! Bachinto. Ka na maa maa ka sam nyɛ yili ŋɔ. Dini m-bala. Oi! Bachinto. Eh, oi. A daa yɛri a zo so maa. Ŋuna, ŋun daa zaŋ daa maa na zaŋ zo maa, a chɛ o bi zaŋ zo, o zaŋ mi nyɛ yili. Oi! Oi! A firi pa yim maa. Naa zo a firi pa yiya. Naa zo ka yɛra. M mali bo. M mali bo. Ka yi kpɛrila nyaa. Tɔfi. Man yi kpɛrila nyaa. M na ti bi sabira. M ba Fifa zaŋ suɣulo. Tɔfi. N daa maani maa ka a zaŋ mi yili ŋɔ. Suɣulo. Ʒini maa. Din mali ʒini maa. Nyɛma a Fifa kahima. Kahimi ka o naan naai yɛli yɛltɔɣa ŋɔ. Kahima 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 nyini kahima. Tɔrim beni. Babu. M ba Fifa. Tɔrim beni. Chinto. Maa mi ka saha bi saɣi ti ma. Laabirata. Ŋuna. Tɔrim beni. Ka yɛn yɛli. Gbana maa, yili maa gbana maa, ni yɛli yili maa Bachinto dawuri maa ni ka n daa ti zaŋ yili ŋɔ zaŋ niŋ a maana. A bi nya o ni muɣi sara shɛm. A mi yɛlimaŋ mi yɛla a gbubi yili maa viɛnyɛliŋga pam. Ni n nya ka n kpaŋ ninvuɣ maŋli n-nya. A nya o? Chabili. Gari shɛli nyɛla. Naa zuɣu chabili ka ninvuɣ maŋli chabili. A bi mi mi Bachinto. Yili maa gbana maa m-bɔŋɔ. Binshɛɣu kam, binshɛɣu ka ba di naa ku biɛri. N yuli n biɛri maa, Dini m-bɔŋɔ. To n-nyɛ li. To Naawuni sabi laara. Naawuni ku chɛli ti laa. A ba a ʒiri pa. Kahima, kahimi yaa. Kahima, kahima. A mi o ni niŋda nyini. Wallahi. Wallahi tallahi. Ni wallahi tallahi. Amaa i hali yi deei sandaani ŋɔ, amaa yi lee taɣi maa halli. Taɣi maa halli. O kɔbiri ni be shɛm. Yaɣi maa, yaɣi kpe duu. Yaɣi maa, yaɣi dee ma gbana ŋɔ. A gba zaŋ kpɛhi duu yaa. Amii, amii. Ya, dima kpɛm duu. Tɔ di ŋuna. Naawuni sabi laara. Tɔ. Tɔ, chaŋ, chaŋ. Tɔ, haba, haba. Tɔ. Saya, saya. Hey! Umama. Tɔya. No. Vamos, vamos. Zabili ŋɔ maa nyini m pɔti m pɔta naa ku zo ka chɛ bia maa To zuŋɔ bɛ ti n-ti yɛn yɛrila so yɛtɔɣa ka ni nyini. Nyin nyɛvili naam maa, dan shɛli lan kani ka bɛ lee gona nti chirigi nyini. Yin fari niriba paɣaba maa bɛ yɛli maa yɛltɔɣa ka n bɔhi shee na puŋ kɔŋ a zaɣ maŋli ni n gbaaga ka ti gbaaga zuŋɔ dabisili maa a nimbili yɛn tu hey sorry a ni fo so paɣa maa bɛ bi yɛla ni bɛ bi farila a niri maa paɣa Chama alama nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ timsili biɛhigu puuni, ka di yi wula ka a ti fɔr o paɣa. Ti yɛn chamiya ka a taba ban be din ni ban tumdi li ka bɛ saai ka bɛ lahi niŋ li. Kamani bɔŋsi ni yɛla maa, manija alama ninvuɣ timsili n-nyɛ o ya ŋɔ. A ku tooi fa manija alama paɣa turigi pii baakɔbili ka o labisili na. Kimpalo ta tuma bulai. Make yourself and you can clear. Hey, sorry. Anya marafa ŋɔ ka so yɛn yɛra chama lama ni o kanna marafa ŋɔ ka n yɛn zaŋ n ti a nyɛvili a mi a gbaali bee Chama lama kanna maa. Alama a nyɛla bin zɔrigu alama a bin gari bin gbaarigu alama a nyɛla bin daagu alama a bin gari bin gbaarigu alama a nyɛla bin zɔrigu alama a bin gari bin gbaarigu alama alama a nyɛla bin zɔrigu alama a bin gari bin gbaarigu alama a nyɛla bin daagu alama a bin gari bin gbaarigu alama a nyɛla bin zɔrigu alama a bin gari bin gbaarigu alama. Hey! Nyama piriba! Chayo! Piriba! Wannan ba ku tola ne. Ka bi ka tango ku kwalle. Tango soga. Abban ji alama. Tarba ka mini gidan na tuma. Blue boy! Suwar ka yace ka baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Tim Dagbaŋ zaa mani alaama ka n dola ka di pahi binshɛɣu shɛli zuɣu a paɣa ŋɔ zuɣu ka n dola maa. Blue boy. Ti zuɣu ka yɛn chɛ ka a baŋ. Blue boy di damda a lan ka faabu. Zuɣu ka yɛn chɛ ka a baŋ a paɣa maa o ni daa nyu dirigi shɛli maa n kɔbili ni ka dam ka o daa nyu mani n daa niŋ tim niŋ o dirinsi Alama a nyɛla bin zɔrigu alama a bin gari bin gbaarigu alama a nyɛla bin daagu alama. Dinzuɣu buuli boy nasara rabiya no mala pua nasara daa ka pua ma ŋun ʒiya ŋɔ kɔbili ni ka nasara daa kara tiya ni o malila puu maa nasara kala ŋɔ ka a yɛn niŋ ma a daa bɔri ni a wurila m mini yi dan biɛhigu ka ŋɔ ma shɛm ni a bɔri ni a mali ti nasara ma paɣa n nya a nya biɛhi shɛli din paai ma suŋɔ dabisili ŋɔ man dirisi ti sɔɣi dini Naawuni yɛn bɔhi ti ma nasara zom Naawuni chɛ ka yi dari maa larigim yo ba Din ʒiya ŋɔ ka kai tibu ka yɛn chi zom Naawuni di ku ka chɛ a paɣa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ o dɔni zom Naawuni chɛ ka bihi gbaag o Naawuni ba Naawuni ba ti ti Bayu, Paluta, Bagu, Abu Badwale, Hey! Blue boy. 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 Songo boy! Songo boy! Koprasidi boy! Koprasidi boy! Koprasidi boy! Koprasidi boy! Boy! Yes sir! Tukura o nana! Bamo! Hey, ɲini! Wula! Wula la tukura la! Tukba, tukba an bor tukba, kala ko an bor la. Officer. Jamal. Mo ka taali shɛli. Alama n daa yɔhim ma. Koprasidi boy! Koprasidi boy! Boy! Yes sir! Bamo! Bamo! Alama a nyɛla bin zɔri bu alama a bin gari bin gbaari bu alama a nyɛla bin daa bu alama a bin gari bin gbaari bu alama a nyɛla bin zɔri bu alama. Ninsal bolli nya yi kuli gari luɣuli kam saɣimbu. Daadam bolli nya yi kuli gari luɣuli kam shee di dam. A yɛla mali dabiɛm pam yaa alama. A di ka a biɛhigu ŋɔ di naan so. A di ka a halli ŋɔ di naan viɛla. Naawuni pala nina yuuna ti nyɛ anabi. Naawuni bɛ zaŋ so samli yo so andunia ŋɔ alama. A nyɛla binzɔrigu alama. A bɛn gari bingbaarigu alama. A nyɛla bindaagu alama. A bɛn gari bingbaarigu alama. A nyɛla binzɔrigu alama. A bɛn gari bingbaarigu alama. A filifa tuumbo ka a lee tumdi ŋɔ nyama di be pam. A tumtumsi ŋɔ di damdi Naawuni nam kuɣa. Ŋmani shɛli ni a ni timdi ŋɔ nyama ka a saa diri ŋmani bala. Bindani bini kuli nyɛla o bini. A di chɛ ka bo a din toli di naan sɔŋ a. Nyini kɔɣila malila o limli, so n-kan deer a. Nyini kɔɣila n-yi mali o limli, so ku tooi deer a. Alama, a nyɛla binzɔrigu alama. A bɛn gari bingbaarigu alama. A nyɛla bindaagu alama. A bɛn gari bingbaarigu alama. A nyɛla binzɔrigu alama. A bɛn gari.